Matou faatalofa atu i le agaga faaaloalo i lau maimoa ma lau silasila mai Samoa i lenei foi itula o le aso. Faatalofa atu i le tatou polokalame o le Fofola le Fala ma Tusitala. Viia le Atua i Lona alofa ma Lona agalelei ua mafai ona tatou toe taunuu mai i lenei foi vaega o le Aso Faraile o le aso faaiu foi o lenei vaiaso, i le fitaituga ma faiva alofilima o lo o galulue ai si o tatou atunuu, tafa e fia o le lalolagi aemaise Samoa nei. Faatalofa atu i le agaga faaaloalo, paia ma le mamalu maualuga o Samoa i ona tulaga masani, paia faale-Talalelei, mamalu faale-atunuu, ia tainane mamalu faale-Malo. Faafetai i le Atua ua mafai ona toe aulia mai lenei foi aso o le polokalame ua matou faatasi atu ai ma le paia ma le mamalu maualuga o tupu ma ee, tamalii ma failauga, faletua ma tausi, saoao ma tamaitai o le vasega o Tusitala i si o tatou atunuu. Faatalofa atu ai le agaga faaaloalo, mapu maia ma tala mai aao. Ia, matou laulau nei, afioga i sui usufono, tofi o Lefaga ma Faleaseela, Masinalupe ma Kesi Masinalupe, tofa le igoa matua ia Ale Vena Ale, ia le tofi aua Falealili, le afioga ia Toelupe Onesemo Toelupe, ia tainane le afioga ia Fuimaono Maiava Tito. Ia, ua manatu o le sosooga lenei o le tatou polokalame na i ai foi le la vaiaso sa tatou faasoa ai foi i nisi o polokalame, mataupu, ia ma talanoaga, tulaga lava o mataupu o lo o faatulai mai totonu o si o tatou atunuu. Faamalo le galulue, malo le pale aua lenei vaiaso. Ia, le vasega o tatou au tusitala, ia ua matou manatu e avatu pea lau o le tatou faamoemoe i lenei aso. E fatufatu ia ma tatou velo aso i ni mataupu o lo o mulimulitai i ai lenei taimi. E ala i mataupu sa outou faatalanoaina i lenei vaiaso atoa, sa matou po lava ma pati, ia a outou agai i le la itu o le vai. Ia o matou la lea ua tali, ia e ala i le faatea mai le la itu. Ia a o le manaia lava o pei ona matou talosaga atu i futia ua sola, e le faatapulaa tulaga o le malamalama o le atunuu. Taua fesili. Faamalulu atu foi ona e i ai nisi o lo o sa'i faapea o a ia ituaiga fesili e fesili mai ai. O le matou lava lagona, leai o mea faamalamalama, o mea e tatau ona manino ma malamalama. Ia pe paopapa pe le talafeagai foi pe le manuia i faafofoga a le atunuu, o le itu ia manino, malamalama, ia ma sagatonu ma tali fesili. Ia, ae ou te manatu, e le tatau ona outou toe fesili mai ni fesili faatasi pe faalua mai se isi tusitala. A tali loa le fesili muamua a le isi, ia ona saili lea o le isi auala e uma ai se isi fesili. Seiavagana ua le faamalieina lau faalogo, ia ona e fai mai pea lea e le o faamalieina lau faafofoga mai, ia ae toe tali atu. Mataupu muamua, ua vaai lava ma le faaeteete i le taimi lenei talu ona faasilasila aloaia le tatou state of emergency. E le o mama i le matou lagona ia ma le talitonuga o le Vaega Faaupufai, ona o le tulai mai o le tatou taimi mo faalavelave faafuasei, aemaise aafiaga ogaoga ina ua matou matau, o lea ua saunoa sao lava le afioga i le alii pule o le Matagaluega o le Malosiaga Faaeletise, ia ma le folasaga foi o lea ua aumai e le Tamaitai Palemia e tau aumai ai lau o le fesoasoani mo le atunuu. E i ai ona itu e i ai le fesoasoani, e i ai foi ona itu e tatau ona avatu ai pea so matou leo. Ua outou silafia o le vaiaso lea na tea nei, na tatala ai le avei, e le na o au e fai atua le tala. O lea ua avanoa ia afioga i sui usufono nei e tuusao mai foi i ai a outou fesili i tulaga o mataupu e tatau ona fesiligia ai. O le mataupu lea o le SOE, ua matou matau ma le manino, e le o se mataupu e faigofie, ma e le o se mataupu taugofie. E le taugofie le aafiaga o lea ua tatou i ai, talu faamaumauga ia ua aumai i luma e le Afioga i le Alii Pule. E muamua lava, ona momoli le faafetai i le Afioga i le Alii Pule Sili o le EPC ona ua saunoa, saunoa sao ma aumai lona agaga e faaali moni le mea lea e tupu. Aua e le mafai, le mafai ona tatou foia le mataupu lenei pe a tatou agai pea e fai ni uiga e tauufiufi ni mea na tulai mai. Ma matauina ai, o le faafitauli lea ua tupu, e le o se faafitauli fou nei, o le mea ua leva. E le o se tulaga la faapea e tusi le lima po o ai na mafua ai, a o le tulaga i agaiga mo le lumanai, e mataga, le lelei, aoaoga leaga mo tupulaga fai mai, aemaise i latou e agai atu e tauave le matafaioi o le Matagaluega o Eletise ma le Matagaluega o Malosiaga mo le lumanai. O le Matagaluega lenei o se tasi o Matagaluega e tetele tupe a le atunuu o lo o maua ai, ona o lo o fai lafoga uma i ai le atunuu atoa. E leai se household i totonu o Samoa e le totogi sana pili eletise. E leai se pisinisi i Samoa e le totogiina sana pili eletise. Ma e leai se tagata Samoa e le i ai le tulaga o le togi sao i totonu o le Matagaluega. Peitai, o le alia'i mai o faafitauli nei, na iloa ai le tele o le faatamala o le saitua uma o le faatulagana o le Matagaluega. O le matou la faatalauula, o le taimi lenei, e le o toe aoga na toe tautala faaaloalo se isi, pe toe tautautala tulou lava faaufiufi se isi. Afai tatou te alolofa ia Samoa ma le taumafaiga o ana aseta ma ana meatotino, o le taimi lenei, ua tatau ona tatou tulai faatasi e fai le galuega laveai, ina ia aua ne i toe tulai mai le mataupu lenei mo tatou mo le lumanai. Ua tele tupe ua faaalu, ua tele galuega ua fai, ua tele fesoasoani mai fafo, ua tele foi le soifua maumau o le atunuu i le Matagaluega lenei. Ma ua matua tele ma anoanoai tapenaga na fai mai le fia tausaga talu ona tatou tutoatasi. A le oo mai i le taimi lenei, ua toe atu solomuli le tatou Matagaluega. Lona uiga, e i ai tagata la e le o faatinoa ma le faamaoni a latou galuega i totonu o le Matagaluega. E le taea i latou o lo o galulue pea ma fai le galuega faamaoni ma le tautuaina o le tatou Matagaluega. Peitai, e o isi, o mai isi, o ane isi, o ifo isi, ia, a ua matauina, ua matua lalo uma a tatou afi tetele nei na aumai e le i taitai, taitai oo i le taimi e gata ai lona faaaogaina. The lifespan o afi nei e le i taitai tatou oo i le taimi e tali ai faapea i afi moli nei na aumai i polokalame o PMU. Peitai, lea ua matauina nei, e tele galuega sa le faatinoina. E lea la ua tatou vaai nei i le aafiaga, lea ua aumai nei, ua tai 70 miliona lea faatoa avatu nei e toe fai ai le services ma toe tapena ai isi mea. E le o le tiute lena o le Matagaluega mai lava ia i latou o lo o faafoefoea fuafuaga, o lo o faafoefoea galuega, o lo o faasoasoaina tupe, e tatau ona matua talanoa lelei ma le Minisita i le fia tausaga talu ai ma isi Minisita sa i tua atu, ia aua la ne i tulai mai le mataupu lenei. I le tala faasolopito o Samoa, faatoa tatou oo lea i se blackout faapea. Tau faasoasoa le power, tau faasoasoa mea uma mo le service ina o le atunuu. E le o le fuafuaga lea sa tatau ona fai mai le 20, 30 tausaga talu ai. Ma le forecast e oo i ai Samoa e oo atu i le tausaga lenei, ma le isi 20, 30, 40, 50 tausaga i le lumanai. Ua uma ona fai le plan lelei, strategic plan, e taatia ai le faatulagaga o le development plan mo le lumanai. Peitai, ua le o lea. A o le tala faanoanoa, ua leaga uma afi fou. Faaleaga isi afi, o le itu maaleale lena. O le a le mea o le a pau ai le meafaigaluega i totonu o le afi? Aisea? O a ituaiga tagata nei tatou te faaaogaina faainisinia e fai ai afi ia? Ia, na ona faapena atu Samoa. Ma le mea mulimuli ou te fia faataua o le mataupu ogaoga lenei, o le tau mai ua tele le aafiaga mo le tatou atunuu atoa. 16%, 16% o le tatou GDP. Ae fai mai a faatupe, e 400 miliona. O outou lea sa outou i ai i o i le press conference lea na faapea na fai, o tala na lea e momoli mai. O ai, o ai o le a tuu i ai le responsibility o le mea lea ua tupu? O ai? O ai e fafa i ai i luga le mea lea ua tulai mai i le mataupu lenei? O le ua o ai lea o le a tietie ai le faaletonu lenei? Someone has to take responsibility i le mea lenei. Ua fai pea i tausaga uma, mavae atu isi auga Minisita, mavae atu isi pulega, mavae atu isi aufaigaluega, se o mea a le Malo, a gau a gau, a leaga leaga, o mai isi toe fau, toe amata, reactivate, recalculate, restart all over again. Toe tau amata mai le step e tasi. Uma ona aveese mai mea mai uta i Alaoa, i Tanugamanono ma o, aumai uma i i faapea o le faiga lea, e le toe faaletonu le power i le isi 60 tausaga. O le a le mea lea e i ai nei? E le i atoa, e le i atoa se 50 tausaga o le polokalame lea PMU lea na fai, a o lea ua down le system. O le itu lona tolu, o le aafiaga o le faigamalo. Leaga o lea e taua nei, o lape nei, o lape lea ua tutupu i totonu o le faigamalo o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. O i ina lea matou te manatu e tatau ona faamanino lelei, ona o lea faatoa 4 tausaga o le faigamalo talu ona tulai mai, a o lea o le a lilifa le tuuaiga atoa, talu ona tulai mai le FAST, oo mai loa leaga loa mea ia. Mea muamua lena. Mea lona lua, lea ua outou silafia, e le o toe i ai matou i le faigamalo. Fai le faaiuga a le Tamaitai Palemia, aveese au, aveese Minisita, aveese Minisita Lagolago, ona matou me'i mai lea matou see faatuagalu. Ae run e latou le minority lava lenei o lea matou te pepese atu lava i aso uma, aso uma, aso uma. O faaiuga la lea e fai nei i le taimi lenei, e leai se leo o matou nei e 30. E leai so matou sao i le faaletonu lea ua tulai mai. Leai ma se mea tasi e faatulai atu ai sa i ai so matou aafiaga i le mea lea ua tulai mai le faaletonu i le taimi lenei. A o le tulaga aoaotetele lea e uunai mai foi e le Itu Agai, o la outou faigamalo. Pau lava lea, faamanino lelei ma faamalamalama le tulaga, o lea matou te agai atu ai i le mea lava lenei, e le uma le upu lenei, o le faaaoga ma le faasolo pea o le faigamalo i le tulaga le aloaia, faasolitulafono o le minority. Ia, e vaai pea ma le tilotilo i le tulaga lea ua agai i ai le tatou atunuu, e faapea, tatou o ia faapea. E le afaina le tatou o ai pea ia faapea. We normalize. Ua tatou manatu, tatou o sese ai ia faapea. Faafofoga mai a le atunuu ma le tapuaiga a Samoa, ailoga e sao lea manatu. O a foliga o Samoa o le a tatou tilotilo i ai i faafitauli uma nei, pe afai la o le a tatou gugu faatasi, pe afai tatou te le fesiligia po o fea le sao, po o fea le faatulafono, po o fea le mea tatau ona tulai ai le faigamalo e tauave le atunuu i le taimi lenei. Pe tatou te o pea la i le tulaga lea, ua tatou talia le Malo solitulafono. O le fesili tele lena lea e tulai mai i le taimi lenei. Ua matou vaai ma le faanoanoa, ua amata ona pei e gugu, ia tulou lava, le au tausi tulafono. Sa ou vaai ma ou tilotilo po o le a le auala e fai mai ai opinion a latou foi nei e malolosi lava le finau mai luga o upega tafailagi ma le media, pe a tutupu ni tulafono ma ni mataupu e ogaoga e aafia ai le atunuu. Ua leai ma se isi e toe pisa o le aufaitulafono ma le autausi tulafono. Sosaiete a loia, ou te le iloa po o le a le mea lea latou te take ina i le mataupu lenei o le minority lenei. I latou foi o lo o i ai le aufai mafaufau, tulou lava lou taua o le itu lea. O le a se fesili? O le a se fesili? O le a le taea le Ofisa o Faamasinoga ma le latou matau mai. Latou nei o lo o tausi le Tulafono ma fai faaiuga i luga o Tulafono. A o le a le mea lea ua alu nei? Lea ua tatou alu lava pei o le mea fua, pe leai se mea o tupu. Tonu foi le Palemene, ia na tou te silafia, 3, 4 loia la e i ai. E 2 loia la e saofai i o le minority. O le fesili, o le a le faamaoniga o le tausiga o le Tulafono? E a, ua tatou alu ai lava la faapea e tou te saofafai atu lava o lo o soli le Tulafono ae saofafai lava. O le a la outou silasila i le maimoa mai a le lalolagi ma le Pasefika atoa i le tatou faigamalo, aemaise ai le manulauti sa pese ai le Tamaitai Palemia, the rule of law. O fea lea ua saveu i ai le tatou rule of law? Fea le mea lea ua tuu i ai le rule of law sa pese nei ma talai o le Tulafono, o le Tulafono. O le matou matau, ua avea le SOE e fai ma alofaga e faaaoga ai le SOE mo le 30 aso ina ia mafai ona fai ai auala ma le soalaupulega e tau foia le faafitauli. Ae le o le auala lea e tatau ona fai. Matou lea talitonuga. O nisi o mataupu ua laga mai i le la vaiaso e le Taitai o le Itu Agai, ua sa'i, sa'i mai le mea lea le EPC, sa'i mai le falemai, sa'i mai i faletetele ia na fai e le Malo o Saina. Leai ni maintenance, ua leaga fale, ua leaga le fausia, e le tatau ona aumai specs na e fai ai le tatou atunuu. A o le fesili, o le taimi o ai na fai ai fale ia? O ai le ioega na fai ai fale ia? O a feagaiga na fai ai fale ia? Ia lea ua tatou iloa lelei lava. O lau mau ia te au lava ia, ou te le iloa i afioga i sui usufono. A o lau mau ia te au ia, e ese le vaivai o le tatou faigamalo. Futia ua sola i le mea lea o le maintenance plan. Matuai leai ma se follow up. Tatou falemai i le taimi lenei, na ona uma lava ona fai e Saina, o ese Saina, ae leai ma se mea e mafai ona follow up e latou, le treasury e latou nei e faia galuega o le vaaiga o aseta a le Malo. Fale uma lava, o tou vaai i le fale faamasino, ua le toe ola le cooling system, a la ua avatu ea ese, toe reinstate ma toe fai i totonu. Tele mea tasui ona o le tulaga o le leai o se fesootaiga o le uma loa ona fai o le fale pasi i lima i e na tatau ona toe faasolosoloa. E oo foi i le fale la e i ai nei le Malo, e oo foi i le tate ia, matuai tele le aafiaga ona o le leai o se fuafuaga lelei aua la mataupu uma nei. O lea la ua toe sa'i mai nei le Taitai o le Itu Agai ma faapea mai, o le faaletonu o le taimi lenei. Leai, malie lau Afioga i le Taitai o le Itu, o lea faatoa 4 tausaga o le tatou faigamalo fou. Ia, a o lea lava e amata ona tau le pua ma lafo mai. O lo outou taimi, sa fai uma ai galuega nei. Lea la e taumafai atu nei e tau faatulaga ma toe fai po o le a le isi faiga fou e toe faatulaga atu ai. Pei o le mea fua le mea lenei o le auala na fai i le 2, 3 tausaga talu ai. Tatou toe foi atu i le taimi lena foi o le a toe fai foi. Auala galue, auala o le Malo, auala i totonu o eleele e i ai Faalapotopotoga Tumaoti a le Malo. Aisea? O lo o matua tele le lape i le mea lenei o le faaauauina o le maintenance i totonu o le tatou faigamalo. Ma o se mea e tatau ona matuai tilotilo tutu i ai i le taimi lenei ma le faamoemoe mo le agaiga mo le lumanai. Ua manatu e le tatau ona tatou toe faia le mea lena o le faapea mai o ai o leai. Tatou o e vaai po o le a le solution e foia ai le mea mo le taimi lenei, ina ia aua ne i toe faatulai mai le tele o faafitauli ma le tele o tupe alu fou, a o galuega fou, o afi moli fou, o auala fou, e le i leva ona uma ona fai. Le auala lea i tua i Siumu, e lagona lava le faanoanoa. Te le iloa pe faafefea ona fai le auala lena. Ma ou te manatu foi i a outou afioga i Tusitala, se i outou alofagia. O le auala lena o mata o maasiasi le auala lena. E pei se kamupani matuai le iloa lava fai auala. Tatou iloa lelei lava le vaaiga i tatou kamupani lea i le taimi lenei. A o le vaavaai, solo, alu ai lava, suasua ai lava, suasua ai lava. Ia lea o le a 4 tausaga o fai le auala. A o lea e matau ma le totoa kamupani mai fafo sa faapea e ave i ai le faatuatuaga e aumai e fai le galuega ia taunuu lelei. Peitai, e i ai le tulaga la e i ai, e le o lava le tatou follow up e o e vaai galuega ia uunai ina ia tini ma lelei. O le atoaga lena o le manatu e faatulaga ai le faamoemoe ina ia taunuu poloketi tetele nei. E i ai le mataupu lea ua tuuaia i le va o le Malo ma le aufaigaluega a le Malo. Tautala ma le faaaloalo, leaga o lea ua agiga faapea nisi o faamatalaga, o le fuafuaga a le FAST, e omai loa i totonu, tutuli uma le aufaigaluega a le Malo. O le fesili la, na tupu le mea lena ina ua tulai mai le faigamalo? E leai. Sa matou manatu, e omai pea i totonu se i toe talanoa ma vailiili po o fea o i ai finagalo o i latou, aemaise ai latou o lo o i ai faatumutumuga, CEO ma ACEO. Leaga o latou na, o latou na o lo o taimatalii i le tauavega o Matagaluega taitasi. Peitai, e i ai i latou o lo o i ai le agaga, tulou lava, e le o i ai le lagona o le tautuaina o se faigamalo fou, government of the day. Ae i ai foi latou ua manatu ua fia taaalo le polokiki ae le tulai e tauave lona tiute sa tatau ona tauave ai lona galuega i totonu o Matagaluega ma Faalapotopotoga a le Malo. Ma o lea lava e vaaia, e i ai latou o lo o manao e toso galuega a le Malo. E i ai foi latou o lo o i ai le tulaga e faaleaga galuega ina ia aua ne i tino mai se igoa lelei mo le faigamalo. Ma lea ua ataata mai le taimi lenei i latou e le o i ai le lagolago ma latou o lo o faapea mai, tupi pea, tatou a ia o le au i le HRPP, ia ma faapena. Afai tatou te alolofa moni i le atunuu ma Samoa, o le atunuu, o le tatou Malo, o le tatou faigamalo, po o ai lava e filifili mai pe a uma le faiga palota. Peitai, e le o gatusa le mea lena ma le talitonuga o le Malo ma tagata faigaluega o le Malo. E i ai le mataupu ou te fia taua i le mataupu lenei i le tagata faigaluega a le Malo, PSC. E i ai vaega o le Matagaluega tagata faigaluega o le Malo e tatau ona toe tilotilo lelei i ai, ona o le mea lenei o faafitauli e tutupu mai tagata faigaluega a le Malo, pe gaoi pe amio piopio, pe fai mea valea i taimi o latou tiute, e leai ma se mea e faia i ai. Uma faasala le $1,000 o, tulou lava. Ae tauvalea uma ai le tele o i latou o lo o tauavea tiute a le Malo i totonu o Matagaluega taitasi. Te manatua le isi case sa o matou i ai i le Kapeneta, o le tagata sa i totonu o le Ofisa o Aoga. Na nofo ma tamper mai le system a le Ofisa o Aoga i totonu o le Treasury. Avatu lipoti i luga o le Kapeneta. Te le iloa po o fea o fai ai lena mataupu. A o mea ogaoga o faafetuunai ai tupe mai le Matagaluega o Aoga i totonu o le Treasury. O le isi aufai konekarate sa i ai i totonu o le soifua maloloina, tagata faigaluega a le Malo, ae toe fai a latou konekarate i totonu o Matagaluega a le Malo. Ona faafaigata ai lea i tagata private sector ona o atu e tender i galuega, ona aisea? Ua gang up i totonu o Matagaluega ae fai a latou konekarate. Sa maua mai le falemai. Fea o fai ai i le taimi lenei? Oka se tele foi o lena suesuega. Leai ma se mea na faia. Na ona tuli lava o le teine sa i ai, uma. O le tatou faiga faavae fou e tatau ona fai, afai loa ua e solitulafono i mea a le Malo, uma ona fai le suesuega a le PSC, ave sao loa i lima o leoleo. Mea na sa tatau ona fai. Ma e faafia na matou finau i le mea lena i luga o le Kapeneta. E le faapea a gaoi le tagata i totonu o le private sector ona ave lea e leoleo loka. Ae a gaoi tagata i mea a le Malo, ona e sao lava lea o oe ia, leaga o mea a le Malo o mea faitele. Sa i ai foi le taimi na ou Sui Fofoga Fetalai ai, e avatu le lipoti a le Pule ma Suetusi Sili, ae fesiligia le mataupu lena. Le a mea ua le fai ai se fuafuaga a le tagata lea? Ae fai mai, leaga o lea ua uma ona toe totogi le tupe. Ae faapefea le gaoi na fai? Faapefea le gaoi na fai? O le tasi lena mataupu ogaoga matou te manatu o lea lava e tupu mai le taimi lenei. A o tatou talanoa, o le tele ia o faafitauli o lo o tupu i totonu o le Matagaluega ma Malo i mea nei. Ae ua matou vaai ua sasao faaafi. Aisea? Leaga o la e sao lava tagata fai mea piopio ma sao tagata e le faamaoni le tauavega o latou tiute. Ia, ma fai lava le upu lena. Le upu lena lea ua sau nei i luma i le taimi lenei. Tatou o sese ai pea faapea. Ae pei ona ou fai atu, o le a le vaai i le lumanai, e le manuia ma e le lelei mo le atunuu. O lea, ia, faatoa tala le tatou Export Authority, viia le Atua, le alofa ma le agalelei i lena taumafaiga tele. O le talitonuga, o le a tele se tamaoaiga fou o Samoa e maua mai ai. Ua ou vaai atu nei i le sau o le tariff fou lea a Trump lea na sau nei, ia, o i tonu lava na tosi ai le mea lea. Aisea? Tatou o e tuitui faitotoa o Malo tele, ia alau atu i totonu tatou oloa nei e le o mafai ona ave i fafo, tatou vai, tatou sua o le tulaga uma o mea faalenatura lea e i inei ia tatou, tatou falaoamata ma mea uma, tatou i'a. O le tatou i'a i Saina, matua tele le pasene o le tariff la e i ai. Faafia ona talosaga e le Foreign Affairs, o e talosaga e tuu i lalo le tariff ina ia mafai ona avatu o tatou i'a i totonu. O isi mea. Peitai, faafetai o lea ua tulai le tatou Export Authority. Mama na, Afioga i le Alii Pule. Tatou miliona tala project, ou te manao e oo foi se tatou tala i le aso. O le poloketi sa ulagia ma inosia ma tele i ai tala ua nei. Ua afu ma lavalava le atunuu. Ma le talitonuga, lea ua tatou amata i le miliona lenei nofoaiga. Faamoemoe o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, e siisii uma lava i taimi o isi nofoaiga. Ae laafua le ofu i le ie. E i tatou vaavaai po o le a le siitiaga o lenei tausaga ma lenei nofoaiga, tatou fua foi laia o le isi siitiaga. Ma o upu na na fai, ua taunuu, ua taunuu le faamoemoe. E ui i le tele o le aaamu, ua nei, ia, tofu le tagata ma lana asikulimi e taumafa. Tulafono o Faiga Palota, ia, ou te talitonu lea ua outou silasila ua poloka le tatou Palemene. Ma o le tatalo foi lea i le Afioga i le Fofoga Fetalai, ia, ma le Kapeneta. Faafefea ona fai le mea lea? Tulafono lenei ua leva ona faufau, 76 suiga lea ua poloka nei i i. Te tatalo atu, faaauau le talanoaga o le Tulafono lenei. Tele ona tulaga ogaoga, foia ai le filifiliga a le atunuu lea loloma mai le 2026 pe afai tatou te au i le palota tele 2026. Ma e tatau, tatau ona matua faia le tulaga o le faatulagaina o Tulafono nei. Mafai ona faataatia i le agatonu tulaga o le tatou faiga palota mo le lumanai. Ia, na ou vaai atu foi i le tusitusiga i mea foi ia i fanua o si ou itumalo. Fai mai o le mea leaga le mea lea o le totogi o le lisi ae leai se mea o faia. Ia, i le tou lava lena vaai. A o matou, pau lava le mea, o le maua o le matou lisi. Pe fai, pe le faia, o le tulaga lena i le va o le tagata lea na sau e lisi eleele. Ia, ma le tulaga lea e tau momoli mai i mea ane ua omai tagata nei claim eleele. Ia, o lo o ua taatia le matou aiaiga ma le agreement na fai, e leai se eleele e foai atu, ia ma faamamulu atu, po o le a lava le ituaiga atinae ma mea uma e fai. E faasa foi le tulaga o le mokesi, pei foi ona vevesi ai foi tulaga o le faamoemoe lea. Ae pei o le autu lava o le atinae, tupe fou, pei lava ona matou fai atu, tagata fou, atinae fou, avanoa fou, investment fou. O le tulaga lena, e le mafai ona matou nofonofo le mea lena. Aua o le a le suiga lea tatou te manao i se Samoa fou mo le lumanai e tulai mai tupulaga nei e iu mai aoga poto ma le tomai ua agavaa i mea uma ae fai mai e le i taitai lava oo tatou i mafai. E le i taitai lava lava tatou ma le gafatia. Pei ona fai atu, ia o le mea lena e tau o le faalumaluma, that is an insult i le atunuu. Tatou lava tapena, lava Tulafono, lava le tomai, lava le tulaga i eleele ma mea uma, lava foi le tofa faafoefoe ai nei mea uma. Ia, na manatu lea, ia ua saunoa foi ia saunoa Tuilaepa o le a tatau ona ave matou i le treason, sue matou i le foumalo. Ia o le a te i lava ua foumalo. O lea matou te fautua i le matou faigamalo alu le faatulafonoa lea e i ai. Ma aua le fai mai e le mafai e matou ona toe opposition e matou le matou faigamalo. No. O le matou tiute lena, o le matou tautatala pea ia i latou lea e saofafai le paleni ai o. E le mafai ona matou nofonofo leaga a sau le tuuaiga sau faatasi uma tatou. A lea ua matou fai atu, e leai se matou tala o faia. E le mafai la ona matou nofonofo ai e talia mea saaletonu ma mea la e tutupu mai o. Tau lava na fai atu sa matou upu ma se tala. E ui ina matou see faatuagalu, ae matou te le gugu. Leaga la e tapuai mai o matou itumalo ma tulaga uma o le taumafaiga o le atunuu ina ia manuia. O le Aso Faraile a sau nei, o le a matou o uma i Savaii. Se i feiloai ma le motu tele i Salafai. Se i fai se tala. E valaau faaaloalo atu ai le paia ma le mamalu o le tatou motu tele i Salafai, Puleono, Aiga ma Tapaau, tainane Faleupolu o Tofiga. O le faamoemoe lena, fia oo atu se i tatou talanoa faasoa aua mataupu ua tulai mai lenei taimi. Ia, o manatu lea ua lava lena faasilasilaga e aumai ni outou manatu ina ia tatou faasoa i lenei aso. Ia, ma le agaga faaaloalo. Faafetai lava i lau Afioga i le Taitaifono mo le folasaga manino. O le manatu o lou silafia le faamavaega a le Minisita o Leipa, o Alamanuia ma Leipa i le amataga o le vaiaso lenei. Ua toatele nisi ua faaalia ai o latou finagalo. O le ala lea sa tatau ona uia e lau Afioga i le Taitaifono ina ua faia ia moliaga a leoleo e le tau faatonuina pe fautuaina e le Palemia. E i ai sau saunoaga e fai ai, pe ua vivii foi lea le Minisita na ona uma ona molia, fai loa lana faamavaega. Ia, o le mea sili e muamua ona fai atu lau tala lea o le faafetai i le Atua e leai se isi na maliu. Leai se isi na maliu. E le gata i le Afioga i le Minisita, a o e na aafia. Ua ou vaai atu i le tulaga lena i luga o upega tafailagi ma le mea foi ua amata ona agai ai le faauigaina a tagata i le mataupu. O le moliaga o le Afioga i le Minisita ma lou moliaga e eseese mamao mea e lua. Ona o le tulaga lenei i la'u lea faavasegaina. O le tulaga i le aafiaga o au, e le o ni mea ua tutupu pe ua faamaonia. O lo o faatali tuuaiga tuga. Ou te musu e fai atu se tala leaga o lea ua i luga o le Faamasinoga le mataupu. A o lea ou te iloa lelei, o mea lea e agai mai ia te au, e le o ni mea lelei. O ni mea e aafia ai lou olaga faapolokiki, ina ia aua ne i mafai ona ou toe alu i le isi faiga palota. O le a faamuta ai i ina lau tala. O le ala lena o lou tutumau, e leai se mea na ou faamavae ai fua, lea ou te iloa, o lea ou te tu i lau amiotonu. But no one is claimed guilty unless proven guilty. O le tulaga lea i le tulou lava le Afioga i le Minisita ia Faleomavaega, ua tupu le mataupu, ua lavea le taavale, ua manunua tuga tagata. E leai la se alofaga, o la ua fai e le Minisita le mea e tatau ona fai. Ma o lou lea foi lea talitonuga. Ua uma ona faataunuu le mataupu i le tulaga o lea ua i ai. O si au mataupu, o se mataupu na fale i luma o le Vaega Faaupufai ma talanoa i le tulaga i le faaiuga e tatau ona fai. Peitai, ia na fai lava lau faaiuga ma lou talitonuga na avatu lea i le Tamaitai Palemia e pule ia. A lea na fai lana faaiuga. Ma o lea ou te tulai, e le o se tamai tulai foi, o lea ou te tapena mo lou faamasinoga. E fai tonu ai la le mea lea e te saunoa mai ai, sa tatau ona ou faia le tulaga lea. Ae se i oo le taunuuga o le faamasinoga leaga lea ua i luma, te musu e talatala tele. Ia, ona fai loa lea o le tulaga lena. O lou agaga faaaloalo. E mafai ona faapei le saunoaga a le Taitai, leaga e ogaoga aafiaga ua i ai le faigamalo ona o le mea lea e te saunoa i ai. O le a taatia mea ua tuanai, peitai o la matou matau, o le tulaga lea lea o lo o taoto ai le tele o finagalo, aemaise lava tatou ia i totonu i nei. Tiga ona manino le mea, ua tatou auai le mimilo la e sau, la e aumai mai o. Silasila foi, e oo lava i totonu o le Palemene, na tupu ai le mea lea. Manino ia o le saunoaga a le sui o Faleata. E talanoa mai o i le hit and run, saunoaga a Faasaleleaga Nu.4. Ae fai mai, na le tali a Faleata i le mimiloga o le mea lea, o la ua i faamasinoga le mataupu lena. E leai se mea o le hit and run, o le mataupu a Laauli. Lea e tali manino ai, le, e tele ia o le eseesega o le mea lena. Pe foi la o le mea lea e tupu, o lea e lavea le taavale, a lea tou te au i le suegatala. O le mea la i tai le Palemene, o le suegatala. O le mea lea tou te mananao ai, o le faamaoni o le tagata ua maliu. Peitai lea e toso le finagalo i tatou. O le fesili, pei ona saunoa, o fea o i ai le faamaoni? O le mea lea e galo ia i tatou, a o tatou le faamaoni, tusitala, matou, Palemene, faipule, o le a le lumanai o outou alo ma tatou fanau? Leaga o le mea lea lea e tupu nei, e pei e tau faataliga tuli le mea lea e tupu, ae toto mai totonu o le Palemene le mea lea o le mimilo. Le a tou te talanoa mai o le Tulafono, o le Tulafono, o le Tulafono. Ioe. O le Tulafono na tusi e le tagata lea e tou te vevesi ai. A o le Tulafono a le Atua, o le amiotonu. Fea o i ai le amiotonu? O le lavea o le tamaitiiti lea na lavea. Ia lea la la tatou toso lava fai mai o le mataupu a le Afioga i le Taitaifono ma le Afioga i le Laulelei O tele o le eseesega o le lavea o le taavale ma le mea lea. O le mea lea matou te nanau i ai, sue le amiotonu o ai na lavea ai Ituau ma le tino. Mea muamua lena. Sue muamua le mea lena. Le a le tala a Leala na fai mai totonu o le Palemene? Le la e maua nei ia Me. E maua ia Me le, e maua le sue mo le tino i le case a Laauli. E maua ai le faaiuga. A maua le faaiuga a Laauli, maua le tagata na maliu ai le tamaitiiti lea. Si, mea lele ua toso ma ua faaletonu uma ai. Faigamalo, e oo i le tatou GDP. E oo i le tatou GDP. Lea ua faaletonu o le suega o le faamaoni o le mea lea. Lea la ua faataliga tuli, fai le SOE, fai leaga le mea uma. Lea la ua oo ina pei e tuu mai luga o le faigamalo ma le filifiliga a tagata ua faaletonu filifiliga a Samoa i le 2021. E le i faaletonu filifiliga. Ua ogaoga aafiaga o le polokiki faaletonu. Saoga lena. O le saoga lena. Lea la tatou te nofo lava ma mafaufau. You know, as Tusitala, we have nothing to do with that. That's you, polokiki. No, it's everyone. It's everyone. Why are we trying to deny the fact? E tele le eseesega o le maliu o le tamaitiiti ma le suegatala la e fai tai. We are all denying that. Mea lea, alofa ia. O le aafia outou alo matou fanau, e silisili na aafia matou fanau. Le mea lea lea e tupu nei. Lea e tupu nei. Mo nei, ia, mo lava le tala i le. Malo, malo saunoa. Ia, ou te talosaga atu lava, leaga o lea ua aumai le kapu ia te au i le faamasinoga e taatia le mataupu lea i lou faamasinoga. Ae faafetai foi le, leaga e lautele le mataupu lea o le maliu, maliu ituau. Pei ona ou fai atu i le aso lea, where is the case? Where's the case? Ia ui o lea, tou finagalo malie ke o koe aafia atu ai. E Ia na e taua faamolemole lau Afioga i le Taitaifono le saunoaga a Laauli o ia Tuilaepa i le aso ananafi. Faapea e tuu le tou fia Itu Agai o latou e Itu Agai. O le a tonu lava la le tauga o le tou vaega lea e i ai i le taimi lenei aua o lea e pei o lea ua faasagasaga a outou fautuaga ia ma foi i o le vaega lea e taua o le minority. O lea foi e faasagasaga i ai ia Tuilaepa ma le latou vaega i lo latou tiute faa-Itu Agai. A o le a tonu lava la le vaega lea e i ai outou, ia o le isi foi fautuaga a Tuilaepa, toe agai e fai le tou faaleleiga ma Fiame ma faauma lenei Paeaiga. Pe mafai ona fai ai sau saunoaga. O matou, o le faigamalo filifilia. A tatou talanoa sao lava Serena, o matou lea e i ai le majority o le faigamalo. Ana faapea e faamaoni le vaega lea o le Tulafono, ua leva ona ese. If they are honest enough, ma alolofa i le atunuu, o ese. O i inei lea e i ai le majority o le mafuli. O le a le faatemokalasi lea ua tatou faia? Ask yourself. Ask them. A mea tou te le fesili ai ia Fiame, o fea le malosi lea e te tauavea e le Malo i le taimi lenei? O le a le malosi na ia te oe? Tell us. O le a le malosi? Fea le Tulafono lea na ou fai atu ai, tau mai le faigamalo a Samoa na tauave muamua e se minority. E leai se mea. Tau mai le atunuu o le lalolagi o run le mea lea, na o Malo komenisi. O fea se Malo o le Pasefika o tauave le mea lea? E leai se mea. O matou la, o matou o le faigamalo moi a le FAST. E matou te le nofonofo pe a matou vaai atu o le a tauvalea le igoa o le FAST. A la e o ma tauave. Ia la tauave ua tutuli atu mai. Le ave nei le faaupuga i le faamasinoga. Ave le faaupuga i le faamasinoga. Faamolemole, e le o toe auai tatou. Uma ona fai, ua loloto le mataupu. Faigofie ia Tuilaepa ona fai mai le mea lena, tulou, e saumilimili lou ulu, I'm sorry. Ua toto aano. O le a le mea na fai? Tuli au, tutuli Minisita, tutuli Minisita Lagolago. Faafefea na fai lenei mea matavale faapea i le atunuu? Tala faasolopito le Palemene Samoa, faatoa i ai lea o se Palemia ua na faia se faaiuga matavale ogaoga faapenei. Le side la lena, lea ua tilotilo sao mai lava le atunuu i le taitai na o matou filifili. E matou te le nofonofo la, e leai ma se feau a Tuilaepa e fai mai ai ia matou po o le a le matou mea e fai. Matou te tulai e aoai latou nei e tauavea le Malo, e le o sao. A lea ua saunoa atu ia le Afioga i le Sui Taitaifono. Fesili, o le a le tala a tatou lou lava? O le a se saunoaga a tatou ofisa loia, tatou asosi loia? Why don't you ask them? O le a se outou lagona? O le a sa tatou vaai tulou lava i nisi foi o faamasino o le tatou atunuu? Ae na ona faapena atu. Ua tatou o pei o lau tala lea na fai atu. Ua tatou o lava o le mea lava ua i ai. Ua i ai. We just accept it. Talofa e. O i ina lea matou te talitonu ai e le o sao. A o le mea lena, e leai, e matou te tulai pea fai i ai afai ua vaivai lana Itu Agai, tuu mai o lea matou te malolosi matou e toe agai le matou pito. Malo faafetai. Lau Afioga i le Taitaifono, ona o lea na ou fesili atu i le vaiaso na tea nei se mau na momoli mai e sui lagolago o le FAST mo se fofo o le tulaga lea. Lea na e taua o le manao o te sui lagolago ia faia se fofo vave. Ia a o lea lava e finau mai lava le tulaga lea. A nofonofo ai pea Tamaitai Palemia ma lana Kapeneta i le tofiga e tauave le Malo, le a se gaoioiga tou te vave fai ina ia tino ai le mea lea tou te mananao ai? Ua uma ona ou taua i lau Afioga Seumanutafa i le vaiaso lea na tea atu nei, matou te le o nofonofo. Silafia e le Atua. Fai le auala e toafimalie le atunuu. Talo, ao ma le po e foai mai le auala. Uma ona matou talanoa ma matou loia, agai i le faamasinoga. La e tapena taimi lenei. Matou te le o nofonofo ai. Lea foi e faasolo lava taualumaga o aso. O le matou matau, o le matou fono lea o le a matou agai i Savaii. O i ina foi e maua mai ai le isi faalau o le tonu o le a fai. O Iuni le Tala o le Tupe. Afai o le avanoa lea e toe fai ai foi le isi laasaga, e fai. E le mafai ona matou nofonofo ma talia pea le mea lea e alu. A la e la foi e i ai taimi e faasao atu ai le tala a Tuilaepa, e soli tulafono mea uma ia e fai. So, are we allowing that to happen? Ae matou te le o nofonofo Seumanutafa. E le o se mea, e le se mea faigata ona matou o atu i fafo ma ofisa. Tulou lava le faafofoga a le atunuu. Ae oi vagana. Aisea? La mea manaia tele la lau fesili lena pe a te fai sao ia Fiame. E la le mea te nofonofo umi ai i pe a lea te iloa o lea te solitulafono. Why don't the media ask those questions to them? A mea le fai ai tulaga tulaga na faapena. Ia e tausi pea le tulaga ona o le fai mai, leaga la ia latou uma o ai? Leoleo, la e faatonu uma e latou tulaga na i le tausiga o le filemu ma mea faapena i tulaga e taumafai faatoatoa, ae matou te le o nofonofo. Lau Afioga ona Faalautele le tali. Leaga e taua ia o le mea lea. Lea foi tatalo ai le Afioga i le Taitai i le saunoaga a Tuilaepa i le tulaga o le treason. Mata ona o le se split le split a le HRPP o le a le mea e tupu. Mea lena, o i matou faatuatua i le Atua. O a mea matou te fai, matou te manatu i le atunuu, matou te manatu i tai, matou te manatu. Ana o se mea lea le tupu le tupu, ua leva ona ave kaloka, matou. Pe a faapea o le motu savali ese mai. A le folafola atu le treason. O le eseesega ia o taitaiga. O le eseesega foi lea o le mafutaga ma le mafuta i le Atua. Io, pe a ona matau mai, matou. Ia, e tailo foi sou manao e fai le mea na te finagalo ai ma matou, peitai, matou te manatu i le atunuu. Ina ne i tuuvale latou faatuatuaga na tuu mai. Lea e tatalo i ai. Lea e tatalo i ai. E le o motu le tatalo, a le, e le o po se lilo i le mea na tou te silafia ma le mea tatou te iloa. A le a le mea o tupu? Vao ia o tatou tala i loka tatou. Si, o le uiga lea. Faaaogaina o le Tulafono. Faatino ai mea e le tatau ona faatino. Ua leai se alofa. Ua leai se fealofani. Lea la tou te fai mai, e se matou mea le o ai fai le fealofani. O le uiga lena. Matou te le toe o i le mea ua leai se alofa. Ma le agaga faaaloalo. Afioga i le Taitaifono, na matou fesiligia le Afioga i le Tamaitai Palemia i le tulaga tonu lava lea ua lagalaga ai finagalo i lenei itula. Saunoa Fiame, e puipui le Tulafono i le vaega o la e tumalo. Na e i ai foi le saunoaga faapea, o le mea tonu lena o lea e inaina ai le vaega lea, ona e le au atu le power o le Vaega Faaupufai i luga i le executive. Pei o le tulaga na na tali ai le ina ua fesiligia foi e Tusitala i le isi matou feiloaiga. O le a la le mea na e le fesili i ai i le fesili lea na ou fesili ai i totonu o le Palemene? Spell out, o le a le Tulafono lea e saunoa mai ai Fiame e le mafai ona oo atu i ai le matou pule? O le a leai o matou na filifilia? Ana leai le matou vote e le saofafai i o. O fea la le Tulafono lea e fai mai o la e saofafai minority ai? O le fesili tonu lena Sabrina lea ta te nanau i ai. Tulituli pu. Leaga e faigofie ona fai mai e le au atu le matou. Faafefea ona le au le pule o le Palemene lea e majority le Palemene e aveese? A lea la a lalafi, o le a tatou o lava la faapea pe toatolu lava tagata e tauavea le Kapeneta o le Malo lena. Tulou lava, ia lea la ua mei ese nei le toatasi le faamavaega a le Minisita. La ua toe toafia? Toe 14. O fea la le, o fea la le sao o le mea lea e fai mai nei? A o le mea lena, e le tau aoaia la outou galuega. Ae o le manaia, o le tulituliloa, tatou talanoa la, o a, o la le Tulafono lea e saunoa mai ai le Palemia, e le aia atu matou, ia lea la ua tuumatamaga nei. Talofa e, ua ai ulu tuanai taisi, ua maua ula futifuti, o ai le malosiaga na saofai ai? O ai na faapaleina? O ai na faapalemia? A lea ua saunoa mai nei, tootoo nei e 20 o Samoa, o lea ia matou le majority e fai ai faaiuga, a ua le talia. Ia lea la ua felafiai nei. Gugu uma atu ai, tulou lava. Tulou lava lou taua o le itu lea. O le a le tali a le Loia Sili i le mataupu lenei? O le a le saunoaga a le faufautua sili a le Malo? What does she have to say about this? O le a le tali a le Loia Sili e uiga i le mataupu lenei? E leai se tali. Tulou lava, e oo foi le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo, ua uma ona ave le matou tusi. E oo mai le aso, e leai se feiloaiga. Ae na matou fia laasia ma talosaga i le tama o le atunuu e fai se fuafuaga. E oo mai le aso e leai se tali. E le i maua mai foi se tala o le matou fia feiloai. Malo faafetai. O lea ua manino lou finagalo o lea ua tapena le tou mataupu e ave i le Faamasinoga. O afea e tino ai? O matou loia, o lo o gafa ma le mataupu. E silafia foi Seumanutafa o mataupu faapenei e le tasi se matou loia e toe fesili i le isi 10 la i fafo. E aumai ai advisors, advice mo matou. Ia, e pei faapena, but ua uma ona matou tuu ai i lima o matou loia. Ia, faafetai mo le avanoa. O le matau atu pei o le tatou polokalame ia e pei o le valaau mai e fofola le fala aua foi le fesaagaiga ma Tusitala. Ia, e i ai lava le lagona faanoanoa foi i lenei itula, ona e pei ua tau le pua ma lafo mai. Lau Afioga Toelupe, ua matou mimilo tala ia le faaupuga. Silasila foi, o lau fesili e agai tonu lava faapenei. Ou te tuliloa o le follow-up questions mo le Samoa Observer. Ua molia ia fale o Mavaega. O lea la e faapea mai le atunuu, ana faapena se manatu o le Afioga i le Taitai o le FAST, ua talafeagai. A o lea ua maua atu i outou finagalo e faapea, e le o i ai se faamaoniga o na mea uma. E pei e foliga mai ua fai fua moliaga a leoleo. Ae i le agatonu o lau fesili, molia ia fale o Mavaega ua soli le Tulafono e tutusa lelei lava ma le moliaga o le Afioga i le Taitaifono, ua atoa mau a leoleo, a malosi le mau, ona fai loa lea o moliaga a leoleo. E le toe lotea le mataupu o la ua i le Faamasinoga. Ae pei na o sou atugaluga faale-Tusitala, e pei ua i ai se tulaga lena i le tatou mafutaga i lenei aso. E tau le avatu pea le, se i avatu muamua lau tala ona avatu laia o le saunoaga ia Toelupe. Ou te iloa ne i mafatia fua se isi ia ona o ona mafaufauga, a o le saunoaga a le Sui Taitaifono, o lo o faalauaitele i tulaga laulautele e le aafia na outou. E tatou talanoa malamalama. O le mea lea ou te aafia ai i le Tulafono, e le ogaoga le mataupu lea ua e saunoa mai i ai, ona ua tupu le faalavelave i le Afioga i le Minisita ia Faleomavaega. Ua lavea le taavale, ua aafia tagata. It's physically happened. Ma e leai se alofaga o le mea lena i le tulaga o lea ua oo i ai. O lou talitonuga, o au lava ia ma lau mau lea na ala ai ona fai lau faaiuga ou te le faamavae. O lona lea ou te talitonu au i lau mau, seiloga e fai le faamasinoga, ona maua ai lea o le iuga i ina. You can't say I'm guilty, ae le i faia se faamasinoga. Tulou lava e le faapea ua ou fai atu ua guilty Faleomavaega. Ua lavea le tagata, ua manunua tagata, ua malepe le taavale. Eseesega lana o mea e lua. Ou te musu, leaga o lea e taofi au, o lou fia tautala i le Ofisa o Leoleo. Na e te silafia, o oe foi le isi tagata e ese lou sa'i soo o le Matagaluega ma mea la sa tutupu ai. O le eseesega la lena. Te manatu, o i ina, lea e faavae ai le... A lea ou te manatu i le finagalo o Toelupe, leaga o le a mimilo ai fua le mataupu i le mea ua tupu. Ma taumafai ai fua e compare ha'u i le ia Faleomavaega. O le finagalo lava o Faamavaega, fai lena mo ia. O a'u, fai lea mo a'u. Ua ou le faamavae au faamalolo a'u. Aisea? I have a right to defend myself. E le mafai ona ou ioe, a ou faamavae loa, ua ou nofo lava au ma faa-guilty a'u. A ou faamavae nei, ua ou talia moliaga a leoleo. Ae a ou tetee, o lo o i ai lau aiatatau faaletulafono, ou te faapea atu ai, e sese mea ia e fai mai ia te au. A o le eseesega la ma le mea lea tou te finau mai ai lava i le Afioga i le Minisita, malilie, ua lavea le taavale, ua manunua tagata. Pei o si au na taumafai e faapulapula pei o le mea lea e taumafai mai ai le Afioga i le Sui Taitaifono. O le tuueseeseina leaga o le mea lea e vevesi ai nei le atunuu, le diversion, divert O le sue o se mea e mimilo i ai ia le mea ina ia aua ne i faatautalagia le tulaga lea. Ia ae ui o lea, ia e na o le faapea, ae saunoa ia leaga o oe lea ua e. Ia, faafetai. E mama ia o le tala na fai. Pei lava ona fai atu, ua leai se amiotonu i le tele o mea uma. O fea le tatou amiotonu o tuau? Pe a tuu ae la i se isi itu. Taatia ia taavale na lavea nei, 2021, fea le amiotonu? O lea tatou te fai mai, this is the thing, this is a fact. We all saying. O le faafitauli, faafitauli o leoleo. O moi le tala lena. Moi le tala lena. Vaiaso nei na ou toe vaai ai i le case foi lea o Tusi Folau. Tusi mai le Observer, sa molia tagata, molia tagata. O le a le taimi lenei? Tagata faigaluega, toe molia se isi. Lea tou te vaai. Tele, o le mea sa i ai tatou, pei sa malosi leoleo, sailiga o le amiotonu. Ever since Tusi Folau na, twist a faapea, twist a faapea. Le a le mea lea ua tatou i ai i le taimi lenei? Toe nanenanea se tagata oti. Le uiga lena, a lea tou te fai mai, o le tou faaletonu ua mimilo tala, mama ai o le loto na fai ai le tala. Le a le mea la na fai totonu o le Palemene? E lauga mai ia Faasaleleaga 4 i le case a Tuau, ae tu i luga le sui faipule ma fai mai, o le mea na ala ai le Palemene, le Faamasinoga. O le fesili, o le mea lea na tupu, na adopt e le Afioga i le Fofoga Fetalai le saunoaga lena. A o sao le tauloga. See, it now becomes o le ruling o totonu o le fono. A o sao. Le mea lea, e le afaina, o mea nei tutupu, e afaina le lumanai o outou alo ma tatou fanau. O lea tatou te, who are we kidding here? O lo o sisila fofoga alofa o le Atua. Ou te ofo. Are we trying to cover up something? E ala ona ou fai atu, e oti le tagata. Fai mai le Komisina o Leoleo, o lo o masalomia le faipule. And that was the end of it. That was it. O le fesili, o le a le mea na tupu i le taeao na soa? Na le toe faaauau pea tatou tusigatala ma o e fesili po o fea ua i ai le faipule na masalomia. Aua o le tala moni lava lenei. Ana o se sui o le FAST na maliu ai, o la e Palemia Tuilaepa. La e Palemia Tuilaepa i le taimi lenei. E tuuaia uma sui o le FAST ma fai faataamilomilo solo suesuega. A la e masalomia le faipule. Lea la ua fai mai, e maua loa le iuga o le faipule a le FAST lea ua ave i totonu o suegatala, ua maua le iuga. O sao le tala lena. Mea lea se alolofa i, au te tatalo atu, tatalo atu. Faamolemole, alolofa ia Samoa. Alolofa ia Samoa. E faatau tatou news, e maua tatou, e le oge le Atua i le tamaoaiga. A o le mea lea e tupu, we are the, pei lava la le mea lea na i le i tai i le 24 ma le minority ma le afioga i le Palemia, ua le manatu i o matou itumalo. Ua le manatu. O fea o i ai le manatu i matou itumalo na palota mai ia matou? Aumai lava matou i totonu fetosoai pei o le i numera nei. Ia, faapena atu. Mea lea tatalo atu i te, ia, e le, matou tala e mama ia. Ae mimilo loa, tai pei o mea a le isi vaega lea fai mai, fai matou le treason. Talofa, talofa, talofa e. Malo, malo saunoa lau Afioga. Ia, o le tulaga lava ia e ao ona silafia, na matou fesiligia le Komesina i le tulaga uma lena, matou fesiligia foi le latou sailiiliga na fai. Sa faamatala mai ia i matou, sa faamatala mai ia te au le tulaga lena. E leai ma ni faamaoniga, e unknown lava le Avatu pea lau fesili lea. suspect. Lea lau avatu lau fesili lea. Tatou te mafai tatou talanoa i mea na. Oo i le faavavau. Leai ma se isi, na mo le mai se isi tagata e tilotilo i le case. A faapea, oe, a o ta finau e o le faavavau, e oo i le faavavau tatou, ae a aumai loa le tagata, third party, sau tilotilo i le case. E le o le mea lena e tatau ona fai. E mea lea, aua tatou te talanoa i le mea lea, ae alofa mai lea ua ou tatalo atu. Se aua ia. Leai, ua uma. Aua ia. Ua uma i talu pe au fesili i le tulaga lea. E le isi au fesili i le tulaga foi lele silafia o lea e matamata tetele mai ia saunoaga e faapea mai o le aufaigaluega lea e faaletonu. Tele le faaletonu o le aufaigaluega. Ia, o lea foi ua taua ai, faaleaga mea totino, tai pei o le tulaga lea ua i ai le tatou EPC. Ia, o lea foi ua taua mai, ia, o le previous government ua leva ona i ai, faatoa tou o mai nei i le 4 tausaga talu ai. E leai se mea na tupu i na mea uma, ae pei o le ua leva ma umi ia taimi ia e i ai tulaga ia. Aemaise lava le aufaigaluega a le Malo. O lau fesili, sa tou talanoa i le tou Kapeneta ma le tatou faigamalo ina ua tulai mai ia tulaga? Pe o le mea ea ua tou malepelepe loa ma tai o lea ua laga mai nei mea, a o mea ia sa tatau ona tou talanoa ai i tagata faigaluega, pe afai o lea sa tagai i ai i Matagaluega o la e i ai le lape lea ma le faaletonu lea. Lona lua, sa i ai i le tou fuafuaga faale-Malo ua tulai mai i lenei taimi tautalavou nei, e agavaa e tatau ona fai maintenance, sui parts o mea uma nei, o se mea e faaauau ina ia sologa lelei pea ia a tatou mea totino. Aemaise lava le tele o mea ia pei ua taua i le aso, aua e onoono foi ia upu, la foi e maimoa mai foi le la itu, tilotilo mai foi i le tou lalafo atu e tusa ai o le tulaga foi lea, ae o le tulaga taua lena i le fesiligia. O le a la le tou galuega na fai i nei tagata sa outou tilotilo i ai e le o fetaui a latou galuega? E tatau ona ave se recommendation, fai ni lipoti, faaulu ni tagi i leoleo, ia lea ua outou toe sa'i mai ma toe fai mai i lenei taimi. Ia, o le a le tatou mea e toe mafai atu i ai? Faamolemole. Avatu muamua le faasaoga o le tala, e le o le aufaigaluega uma a le Malo. Leaga e fai si broad tele o lau saunoaga o le aufaigaluega. E toaitiiti lava tagata ia na faatamala, e le aafia uma le faamatalaga. E na i ai e le o faamaoni ma le faataunuuina o latou tiute. Afai e moi o le afi lea na faaleaga i Savaii, o i ina lea e agai atu ai le tala. O le matou taunuu i le Kapeneta, i le matou mau, i le aso muamua po o le masina muamua, e tatau ona aami uma le aufaigaluega a le Malo. That was, I wish. O le manatu lena sa ou faapea na ou expect ina foi le mea lena. O ai uma le aufaigaluega lea e faigaluega i le taimi lenei, o atu uma se i fai se tala. Tautala i ai le matou taitai i le mea lea e tatau ona faapea ma faapea ma faapea. Faigamalo fou lenei, a tau tulai ma tulaga na e te silafia. Mea na e tatau ona fai, e le i faia. Lana saunoaga, alu lava le tagata ia e fofo lana Matagaluega. Mea na au lea na ou alu au fofo lau Matagaluega. Ae tou te silasila i ai i mea o la e agai i ai le Matagaluega ma mea o lea o le a faatini i ai lenei taimi. Ou te le iloa la, po o a fofo na fofo ai nai isi Matagaluega. Sa tofu lava le tagata ma lana fofo i mataupu ia lea e faatulai mai. O le tulaga lea i le tulai mai o le toe fesiligia o le faigamalo ua tuanai, a o ai a tua i ai? Se malo mai Aferika lea na omai tauave Samoa i le 30, 40 tausaga talu ai. O latou nei, o le a la latou mea sa fai? E le o se tulaga la faapea e toe tuuaia se mea, leai. O le a le mea sa le faatinoa? O le a mea na le faia ai fuafuaga o mea uma nei lea ua faaleaga ai afi ia? O ai la la fesili? Who is responsible? Afai lea ua down afi ia e tolu, ae le i atoa le tai 30 tausaga o le latou aoga ae down, o ai e tuuai ai? Sa fai se plan? Sa fai ni tulaga o tupe faaagaga ma tupe e saili mai ai le routine e tatau ona fai? A faapea o se tulaga tau le Malo, le a mea na le fesili mai ai le Matagaluega o Tupe a le EPC i le Malo, aumai se tupe se i fai ai mea se i fai ai mea lea faapea? O le Malo, o ai e tua i ai Matagaluega a le Malo ma Faalapotopotoga Tumaoti? O le Malo. O le a nofonofo le a leai se tupe ma nofonofo ma tau ua gau, ae le fai le mea tatau ona fai. Pei o tulaga na, ae malilie, o le agaga lea e tau avatu, o le foia o le faafitauli i le taimi lenei. Mo le agaiga mo le lumanai, ke le iloa pe faafefea ona tatou o faapea. Ke le iloa. E iloa pe uma na leaga atu nei afi ae tatou faalogo atu ua papa uma mai pamu vai. Tulou lava. Ia, Masina. Ia, se i fai atu lava se fesoasoani mo le vaega lea, aemaise lava o le mea lea o le maintenance o mea tau afi. Ua 8 masina o ia Iapani i le tulaga lea o le faiga o afi. O le mea e tatau ona i ai, e tatau ona iloa e le Pule Sili le maintenance o afi. Aua o lea sa maua le faamatalaga, e tatau ona atoa loa le umi ona service loa lea o afi. O le service o afi a le afi moli pe alu ai le 2 miliona e taugata. Leaga e omai lava tagata faapitoa e service ia afi. O le mea lea na i ai, ua oo i le taimi e service ai afi, pei ona saunoa le, e leai se mea o faia. Tusa o lea ua sefe le tupe e faaalu i nisi mea, a ua le alu tonu lava le tupe. E faatino ai le faamoemoe lea. Meamanu e le faaletonu. E pei lava o taavale. E mafai po o le a lau taavale fou a faapea e alu e le service ina, ia, e leaga le afi. Fai mai pule o le EPC o la ua service tonu lava i le taimi lea tau. Lau Afioga, e mafai ona fesoasoani atu. Taua ia o le tulaga lea, aemaise lava faigaluega. I le matou amata faigaluega a le Malo i le latalata 30 tausaga talu ai. Sa taimi lena sa Taitaifono ai le foi sa faipule o le matou itumalo, le Afioga ia Leilua, Taitaifono o le PSC, 2008. O le tala sa fai e Leilua i aso ia, na aumai through i faasoa a le PSC, a i ai le tagata e fia sue lana tupe, alu i tua. O totonu i i, totogi. O totonu i i, tautua. Public service, o le tautua. The last 30 years, sii totogi, sii totogi, sii totogi. O le a le tali ua oo i ai? O le a le tali ua oo i ai i lenei vaitaimi i le tagi i le totogi? Ua le taua le tautua. Ua sue le tamaoaiga. Le uiga lea, mea lea e tatau ai, e tau lava o le faasoa, faataua le tautua. Faataua le tautua. O le mea lea foi lea ua tupu i policies a le Malo. Le lea lea e saunoa ai le Afioga i le Taitai, tatau ona i ai ni fuafuaga fou, policies a le Malo. Ae silasila i i aids ia e aumai, leai lava se tagi se maintenance. Leai lava se talosaga, vaai se sii miliona mo le maintenance. Aisea, overtime, ona mainstream lea i le budget a le Malo. O i ai se mea faapena? Leai se mea. Tilotilo tenders board. O le a le composition tenders board? Tasi pe lua tagata technical. O le tele, pei ona ou fai atu, suiga na, tatau ona fai. Lea ua tatou vaai i le tu, ua SOE le mea pei o le power. A o mea sa faatuatuanai. Aisea? Lea sa manaia le ki atu lava ma ola. Ma lona uiga, o suiga na, suiga na. Lea foi tatou te tilotilo i le taimi lenei, le uunaina mai o le capitalism, lea ua i le taimi lenei. Ave i tua galuega, ave i tua galuega, ave i tua galuega. O le a le mea ua tupu? Ua amata ona gaogao le taga tupe a le Malo. E ave i tua galuega pe a matua tele a tatou tupe. Aua, pei o le uiga o le isi lea policy a le Malo, ae faafofoga le Palemene, o le mea lea lea sa faiga atu ai. E ave i tua galuega, ae fuafua i le ola lelei o mea a le Malo. E outsource pe a ua matua lava le tamaoaiga ma lelei galuega a le Malo. O le mea la lea o le ave i tua, ae le leaga mea a le Malo. Ia, e oo ai, ia lea, a maintain afi, e aumai lava tagata mai fafo. A fai a tatou lifi, e aumai lava tagata mai fafo. O lelei ia services nei. Pei o le uiga lea e mea lea, lea e tatalo atu ai. Lea tatou te finau i faamasinoga mea nei. A o lou sausau malie lava le faaletonu lea i le tamaoaiga ma o tatou tagata. Lea tatou lea pei le mea lena na ou fai atu nei fai mai o le mimilo. Sao, tatou te misa ai i i. A o lou sausau lemu lava le faaletonu. Ona o lea tatou te ioe pea, lava pea, lava pea i le le amiotonu lea e fai i i. Faafetai le a Toelupe tuliloa atu lava le folasaga ua matagofie Toelupe. Le tulaga lea ua e saunoa ai i le maintenance, ia sa i maua foi se avanoa e fai ai se faatalatalanoaga foi ma nisi o lau Afioga foi ua leva ona tulai mai i le foe o le Matagaluega. Ia lea e i ai i lalo le EPC. O sailiga la lea o tatou solutions, lea ua e talanoa e aumai a tatou inisinia mai fafo. O le mau na aumai e nisi o totonu o Matagaluega, o lo o lack le training o tatou inisinia, le tulaga foi lelei i ai. O le fesili la lau Afioga, i le taimi foi lea sa e i ai, i le talanoa atu na ona o lea e le i maua se avanoa mulimuli lelei, i le faataatiaga lava ia o plans a le EPC, o i ai ni avanoa faapea e ave ai tatou inisinia e train mai fafo ma mea faapena, po e aumai nisi i totonu, aua o lea e saunoa sao lava le tamalii lea na ma talanoa, e lack o le training o tatou. O lea foi la e i ai le popolega i le concern lea ua e raise ina, e le o mautinoa foi po o omai la tagata fai faalelei tatou galuega i inei, faamolemole. Ia, faafetai. Pau o le fia faasao, leai ou te le o fai atu aumai tagata e fai faaletonu. Ia pei o le uiga, e tatau ona atinae, lua mea atinae tagata, se atunuu. O ona tagata, o lana infrastructure. O ona tagata, ia lelei aoga, lelei falemai, ia lelei ana professionals. Vela le tulaga lea. Ae oo mai le taimi ua 60 tausaga, talu ona tatou tutoatasi. O le a e aumai i fafo le tagata e fai le lifi. O le a e aumai fafo le tagata e fai le iafi. O fesili, aisea na aveese le TTI? Pei o le uiga lea. Ia, lea la la tali le tatou ia. O le a le umi e faigaluega ai le tagata soifua? Tatou, e amata ona e faigaluega po o le 23, 24, 25. Tatou te litaea i le 55, uiga 30 tausaga. O le experience e manao mea i mea i afi nei, o se experience e ogaoga, tele. I le leaka o tatou inisinia, e amata i lau 5 tausaga, e uma le isi 5 tausaga ua e mea i o. E uma le isi 5 tausaga ua e mea i o. E uma le isi tausaga e mea i o. E LTA le amataga, e SWA le ogaoga, e EPC. E lava se tatou experience. Lea la e fai mai, oi training, oi training, oi training. Na le sau o le training, atu na oi oi le isi aso. E laitiiti le tatou industry. E fia ni au faiafi i totonu o Samoa i afi faapea? Na le tasi ana le EPC. O le uiga lea o le tala, o le long term planning ma le strategic approach i mea uma. Faapena. Ia, lava atu faataitaiga. Ua iu mai le tama ua uma lana PE. A ua amata ona faaletonu afi, send. O lau matafaioi lea e fai. O le a le mea ua tupu? Sau le tagata, manao i le tupe. O le a le tala a Leilua Punivalu? Faipule o lenei itumalo ua fai lagi fono. A e fia tautua i le Malo, tautua le Malo. Ua le toe nanenanea le manuia mai le Atua i le ala i le tautua. Ua manao uma tagata i le tupe. A o le tautua, e te alu i le palapala, manuia lau fanau. Mea lena lea ua tupu nei. Le aufaigaluega, o mea uma ai tatou te fai mai, o le isi amiotonu. Sue le tupe a le tagata i o le mea le la. Ua totogi. A le fai mai ia William Mafoe, ua totogi le tupe. Mea lena, lenei Vaega Faaupufai, faatuatua i le Atua. Manuia na o le atunuu. Faafetai mo le folasaga manino. Lona uiga la i lau saunoaga, o lea ua faamuamua e tagata faigaluega tupe nai lo le faatinoga o galuega ia lelei. Atu pea lau tala, se ua ia. Ua ia tatou te faapena. Lea le tau matau atu i lau saunoaga. Ia, lelei, lelei. E le talavale le aufaigaluega ma lo latou uafu. O le matou tatalo, faamanuia i le... O le a le tatalo a Samoa, i aso sa uma, faamanuia i le aufaigaluega a le Atua, a le Malo. Aso sa uma, aso sa uma, aso. E le lava lena e totogi ai tatou. O le fesili, e le lava le tatalo a le aufaigaluega a le Atua mo lo tatou manuia. Lou talitonuga. Avatu lava saunoaga a Toelupe, ia, ona e lea ou te maua le mea la e saunoa mai ia Seumanutafa. I uma ane foi ua faapea, ua tatou fai atu, ua faataua tupe nai lo le vaai, o se matou folasaga lea e avatu. Faavasega la ia le tagata ia la e faigaluega i le Malo. We don't want to put words in people's mouth and mind. O le matou talitonuga lea e i ai, tatou uma lava o tagata faigaluega a le Malo, tu le tagata i lona tiute faatino. Pei ona ou fai atu i le tala lea, e le o le aufaigaluega uma a le Malo o mananao i le mea lea matou te fai atu ai. A ia fau se fausaga ina ia tatou ogatusa. O le a mea na tatou i ai i taimi e 1979? O le a le mea na i ai? O directors a le Malo e tuuafu tuuoti. O le a le mea na omai le HRPP fai? Fai konekarate tai 3 tausaga. O le a le taimi lenei? Ua le toe work foi. Aisea? Ua polokikia uma le mea. E sau le tagata poto e CEO, ae faatonu atu le Minisita, fai le mea lea ou te fai atu e fai, ae aua le faia mea na e te iloa. A lea ua tatou feoti ai nei. O le uiga lena o le tala. Na sui tele le suiga na omai le HRPP fai o le retransforming o le director seiloga e tulou lava e afu ma maliu faatoa uma lona taimi. Ona nofonofo ai lava laia i luga i i. O le a le mea na fai? Tai 3 tausaga, fai performance check, sauni po o lelei po o le a. O le a le mea lea ua oo i le taimi lenei? E tonu lava lea ua le faamaoni polokiki. A la lea ua fai mai nei, afai la o le tulaga lea, sa fai mai le EPC ni tupe e service ai afi, a o le a le tala a le Minisita? O le a le tala a le Minisita na fai? Leai se tupe. Pe aua le service ina afi ae alu leaga ai faapea. O le fesili lena. Aua a tatou o nei loa la e tulituliloa le va o le CEO ma lana Minisita. O le a le tala lea ua saunoa nei i Fesolai, lea ou te fai atu ai nei. O la ua saunoa sao Fesolai, faatamala latou. O le tali lena lea e fia tilotilo ai le atunuu. Pe na tali Fesolai, aumai le tupe e fai ai le mea lea, a o le a le tala a Olo, alu leaga ai pea afi. O le fesili lena lea e tulituliloa. Ma o le faamaoniga foi lena lea e taumafai atu ai Toelupe, ia tu le tagata i lona tiute e faataua lona tofiga i le atunuu. Ona alo, ona foi ai loa laia, e le la o le a le mea la ua tupu i le taimi lenei. 10 miliona ma ona tupu la ua toe alu e toe aumai mea sa tatau ona fai i le 2 tausaga talu ai. Leaga la ua tautino, e omai, ua leai se tupe e fai ai mea ia ma service afi, e le i service ina. Lea la faatoa saunoa sao mai nei le afioga i le tatou o loa e fai. A o tua atu la, aua se aua ne i toe tupu. Malo faafetai. O lau fesili mulimuli lava faamolemole lau Afioga Taitaifono. Faamalulu atu ne i te i ua paopapa le fesili. Ae o lau Afioga sa i totonu o le Kapeneta o le Faigamalo talu ai. Lea foi la ua e toe seei mai totonu o le Faigamalo fou. Ae o lau saunoaga e vaivai faiga faavae sa i ai mo le maintenance. E le gata i afi a o faletetele o le atunuu. Aisea na mafua ai e le i talanoaina e le Kapeneta talu ai tulaga faapea. O e mautinoa e tetee Tuilaepa le saunoaga lea pe a fesili atu Tuilaepa. O Tuilaepa, ua matua tumu le fealoalofai. Upu sao lava lena. Fai atu i lea mea, sisio i lea mea, fai atu i lea mea, sisio i lea mea, tuuai lea, tuuai lea. Tuuai lava ia. Tulou, o au lou olaga atoa le HRPP. Na uma atu loa Tofilau ma Vaai, tulai mai loa la le mea la lea e tupu i le taimi lenei. Fai toatasi tonu, pule toatasi ma vaai uma i le mea lea e alu i le taimi lenei. Tuu le mea, o upu ia lea na fai, tuu le mea lena tou te fai mai, fai le mea lea ou te fai atu e fai. Lea e tupu tonu lava i le taimi lenei. O, tala, o latou nei e filifili i luga o CEOs, o tagata ua i ai tomai faapitoa. Latou te faafoefoeina mea na. A o le a le mea lea e tupu i le taimi lenei? Ia lea la ua aliae mai nei i i. O le fesili lena. O lou tulai i le 2016, e le i atoa sou 2 tausaga, ae ou faamavae. Ua ou le lava. Ua ou le lava le mea tonu la lea tou te fai mai ai nei. O le alu i le pasiga o mea faapea. Ioe, na ou faafetai i le Atua. O le auala lena na aveese mai ai au i le taimi lena. I can't handle it. Leaga o faigamalo o le ituaiga mea tonu la lea, ituaiga mea tonu lea tatou te vevesi ai fea lea tupe, o le a le mea na fai i le mea lea, ua amata ona tatou o i le mea lena o le pule toatasi. A lea, lea tauave mai lava i le taimi lenei. Ia o lau fesili la i faiga faavae, tulou lava, o lou manatu na, i le faafofoga mai Toelupe sa ma le Kapeneta, o faiga faavae na matou o atu i totonu, e le o ni faiga faavae a le FAST. Sa tatau ona matou o atu loa fetuunai a matou faiga faavae na folafola i le atunuu. E le i faia le mea lena. Lea e faafofoga atu, le anoanoai o cases i le PSC, sa tatau ona ave i le Tulafono. Ae a, na faatali, faatali reforms a le PSC, tutuli lava matou e le i avatua. O ai le PSC, na te pulea le puipuiga o aseta ma tagata faigaluega a le Malo. Le a le mea lea tatou te alu ai i le taimi nei? Na ona uma na ona $1,000 kuli oe uma. That's it. Ae faafefea tupe a le atunuu? Faafefea faaiuga ogaoga e loka le tagata i le $500? E pei o le uiga lena, lea foi na saunoa mai nei, o le a le tou mea na fai ina ua faatoa matou o atu? O le mea lena, sa ou manatu e aami uma e le matou taitai tagata uma e omai e fai le tonu. E le i faia. Ia lea la ua matou o ai lava i le taimi lenei. Ui o lea, tatou vaavaai pea mo le lumanai. Ia, o nisi tulaga o le nisi o mataupu, ua ou manatu, leaga o le tatou taimi. Ae faafetai tele atu le afio mai, tala mai ao. Sa matou fia talanoa i le tulaga o le poloketi miliona. Na ua outou vaai la ua alu le asiasiga i le tulaga e faalauiloa uma. Ae o le a tuu ia mo le vaiaso fou. Ia, tatou amata le poloketi miliona e iloa ai le taunuuga lelei o lena foi poloketi mo si o tatou atunuu. Ae momoli le faafetai tele i le maimoa mai Samoa i lenei itula o le aso. Faafetai ia le tapuai mai, faafetai foi le silasila mai ma le faafofoga mai i sa matou taumafai atu e faamalamalama, faapulapula ma faamanino mataupu. Momoli atu foi le faafetai tele i la outou vasega o tusitala. Leai, tatou te le o finau i se mea faaletonu. O le aga lea a le tatou galuega, aumai avatu ma tatou talanoa. A manino lava le matou alavai, toa outou, ia toa foi matou, ae fiafia le atunuu. Aua e le, it's not about us. O le atunuu la e faatalitali mai mo le faamoemoe. Ae faafetai tele lo outou afifio mai, tala mai ao e tala masinei le tatou mataupu i lenei aso. Toe faamanatu atu le paia ma le mamalu maualuga o le motu tele i Salafai, paia i le Puleono, Tapaau ma Aiga, Faleupolu o Tofiga, tatou motu atoa, le tatou feiloaiga faapitoa e fai i le tatou Aso Faraile a gafua nei, vaiaso fou, e tatou te talanoa faasoa ai i tulaga o lo o i ai le tatou faigamalo. Faamanatu atu foi o le aso lea, o le a fai ai le tatou resitala faapitoa mo le motu tele i Salafai, ma faaauau o la ua faatu le tatou ofisa i Salelologa, e o ifo pea i ai le paia ma le mamalu o le tatou motu tele e resitala ai, e pei foi ona fai le tatou ofisa i Tumua nei. Ae momoli le agaga faafetai i lenei aso le maimoa mai, paia ma le mamalu o Samoa i atunuu mamao, faafetai i la outou tatalo, faafetai i la outou faamanuia, vasega o le autalalelei, Sa Levi aua le faanonogamanu, faafetai lo outou manatu mai le atunuu. Ia, manuteleina le faafofoga mai a Samoa i itumalo e fia, mai le Mataleipata seia paia Fili ma Puletuu, ia matou alolofa tele atu. A ia manuia le faaiuga o lenei vaiaso, faasoifua ma ia manuia.